IRRRRRR las competidoras de la cuarta en Goffrin Park la partida es algo mala para el 3 la yegua Belles Blue Bell se queda en el último lugar saltar rápidamente Sugar Tree a tomar la punta ataca el 1, un Runless viene a presionarla, Hedberg está en el tercero en el cuarto aparece Top Blue, en el quinto Misayeli que sufrió algunos tropiezos en la partida en el penúltimo Belles Blue Bell mientras que la número 5 Canestock Dreaming está en la última colocación un Runless, con Joe Bravo está adelante, presiona Sugar Tree por la parte de Sterling Hedberg. muy cerca hoy en el tercer lugar en 23 exactos el primer cuarto de milla Miss Sayeli está en el cuarto en el quinto viene apareciendo Top Blue junto a ella mejora Bellis Blue Bell y continúa Can Stock Dreaming en la última colocación se defiende un Renless en la punta ataca Sugar Tree Headbourne en el tercero Miss Sayeli en el cuarto buscando un pase por dentro en el quinto Top Blue en el sexto viene acercándose Bellis Blue Bell y continúa el cinco la lleva Can Stock Dreaming buscando un pase pegadita a la baranda tratando de meterse en la pelea se defiende del uno en la punta, ataca por la parte interna Misayeli, que se abre paso por tercera línea, y el 5 también tercio en la pelea. Miss Sayeli contra la puntera, Miss Sayeli está desplazando, se va a la punta, ataca. Ahora Can Stop Dreaming por la parte externa junto a Sugar Free, pero se escapa Misayeli, la de José Francisco D'Angelo con Hidalgo Ortiz, le ganan galopando, cuatro, cinco cuerpos, ganó Misayeli. Segundo Canestor Dreaming, tercero para Sugar Tree, cuarto Rales, quinto para el siete top blue, después para el última gente.